Yoracina ez zimerina gerdun rabarkina hek ahiret aşina dilajon yokina et yad verdina ez sekir bira sobna darê ma dünya çina lorî lorî baran mi lorî ez ey çimûn kî siyayîn borî vizêr mi verd êr kot dûrî tu kot mi vîr ez nizom çêk sera şêrî adar mîraç çılayê çimûn mi tî pawitox ine namê mi ez şima ra heskina kêna olaj mi tîk vindên tim nim zmêkên sarê mi Tiya dê civerîn zerrê çin mi nûpel da wisarê dar ser pind û vilê min nûpel da dûr meşû me ra hey bîcey min a bizûn ez tim tira zaf heskina